Hallelujah. Tuzing zong caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfah ṭhantu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Mathai thawngṭha dal 16 caang 20 le caang ruknak ka rel lai. Mathai thawngṭha dal 16 caang 20 le caang ruknak ka rel lai. Mi nih hin vawlei pumpi hi co hmanh sehlaw a nunnak a sungh ṭung ahcun zeital a miak hnga maw? A miak lai lo. A nunnak kha zeihmanh in a caw ṭhan kho lai lo. Mathai thawngṭha dal 16 caang 20 le caang ruk mi nih hin vawlei pumpi hi co hmanh sehlaw a nunnak a sungh ṭung ahcun zeital a miak hnga maw? A miak lai lo. A nunnak kha zeihmanh in a caw ṭhan kho lai lo. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tuzing i i ruah ṭi hna usih ti ka duhmi kan thawngṭha tlangtar cu lungtlinnak ti a si lai lungtlinnak. Atu i Mathai dal 16 cang 20 le cang ruk kan van relmi ah khan mi pakhat nih hin vawlei pumpi khi hei co ko seh law asinain a thlarau a sungh ṭung ahcun zeidah a ṭhathnemnak a um tiah a ti. Mi pakhat nih vawlei pumpi khi hei co ko hmanh sehlaw, hei ngei ko hmanh sehlaw, hei hmu ko hmanh sehlaw, a thlarau a sung ahcun zeidah a ṭhathnemnak a um? Dawtmi hna, hi vawlei dih hnuah an zul kho lomi caah na thlarau sungh cu zeidah a ṭhathnem? A phu maw? Na kaltak dingmi ai fiang tuk komi na kaltak dingmi thil pakhat khat ruangah na thlarau sungh cu dawtmi hna a hlawk maw? Tuak hmanh u sih law mi nih vawlei pumpi hi co seh law a nunnak a sungh ṭung ahcun zeitel a miak hnga maw tiah ti a miak lai lo a nunnak kha zeihmanh in a caw ṭhan kho lai lo tiah a ti. Nihin ni ah hin thilri chawva minthannak ngeih kha a ṭha lo ka tinak si lo mu. Thilri chawva minthannak ngeih kha a ṭha lo ka tinak si lo. Nain Baibal nih a chim duhmi tu cu hihi a si. Thilri chawva minthannak ngeih na duh ruangah na thlarau na sunghter ahcun cu cu a phu lo. Hlawknak a chuahpi lo ti kha Cathiang nih a chim duhmi tu cu si. Mu thilri chawva minthannak ngeih kha a ṭha lo kan tinak si lo i Baibal nih a chim duhmi cu tahchunhnak ah thilri ngeih na duh tuk ruangah na thlarau nunnak na sungh ding a si ahcun cu thilri ngeih cu a phu lo tinak kha mu. Chawva na duh tuk ruangah na thlarau na sungh ding a si ahcun cu chawva ngeih zong cu a phu lo tinak kha si. Minthannak na dawi tuknak ah na thlarau na sungh a si ahcun a phu lo. Minthannak kha dawi a phu lo. Mu na thlarau a sunghter ding an si ahcun na thlarau a sunghter ding thil paohpaoh kha dawi a phu lo ti kha Baibal nih a kan cawnpiakmi cu si. Cucaah cun tuzing ah hin zaangfah kan nawl hna na thlarau na sungh ding ahcun an phu lo dawi an phu lo minthannak te hna zong dawi an phu lo thilri te hna zong a phu lo chawva te hna zong hi an phu lo kan thlarau a kan sunghter ding an si ahcun an phu lo zei ruangah dawtmi hna hi vawlei cu ni khat khat cu kan kaltak te lai i ahohmanh nih zeihmanh kan thih hnu ah hin kan ngeihmi zong hi ahohmanh nih kan i phurh khawh dingmi si lo Cucaah cun pei Job nih taklawng in ka chuak i taklawng in ka kir ṭhan lai tiah a ti. Taklawng in vawlei ah hin ka rak chuak te cu bantukin taklawng in ka kir ṭhan lai tiah a ti. Thilri chawva minthannak te hna kan dawi ruangah kan thlarau a sungh ding ahcun a phu bak lo a ruang cu hohmanh kan si hi vawlei kan kaltak hnu ahcun zeihmanh hi kan i phurh khawh dingmi pakhat hmanh hi a um lo. Tuzing ah hin bahal kan duhmi cu atu lio te hi na lung a tling maw? Na lung a tling maw? A ruang cu lungtlinnak ah cun daihnak a um. lungtlinnak ahcun diriamhnak a um i khamhnak kan timi cu lungtlinnak hi a rak si. Khamhnak kan rak timi cu lungtlinnak hi si. Na lung a tling maw? Lungtlinnak ahcun lungdaihnak a um. Lungtlinnak ahcun diriamhnak a um i khamhnak kan timi cu lungtlinnak a si. Cucu Filipi dal li caang 11 in caang 13 kha van zoh hmanh u sih. Filipi dal li caang 11 in caang 13. Cun cu pinah an ka hram kau lo ti ruahnak ka ngeih caah hihi ka chimmi a si fawn lo. Zeicahtiah ka ngeihmi paoh ah hin lungsi tein um ding kha ka thiam cang tiah a ti. Paul nih Filipi dal li caang 11nak cun cu pinah an ka hram kau lo ti ruahnak ka ngeih caah hihi ka chimmi a si fawn lo. Zeicahtiah a ti ka ngeihmi paoh ah lungsi tein um ding kha ka thiam cang tiah a ti. Dawtmi hna khamh a si cangmi hna cu dawtmi hna khamh kan sinak ah khan dawh Pathian fa kan sinak khan dawh kan lung a tlin tuk cang cu. Cucaah a timi cu zeicahtiah ti ka ngeihmi paoh ah hin lungsi tein um ding kha ka thiam cang a ti caang 12nak ah herhbau in um kha zeidah a lawh ti ka hngalh cun a hlei a hluat in ngeih kha zeidah a lawh ti zong kha ka hngalh. Cucaah khuazei ka hmanh ah zeitik caan paoh ah ka paw a khim ah siseh, ka rawl a ṭam ah siseh, tam tuk ka ngeih ah siseh, tlawm tuk ka ngeih ah siseh, lungsi hnangam tein um kha ka thiam cang tiah a ti. Herhbau in um kha zeidah a lawh ti ka hngalh. Cun a hlei a hluat in ngeih kha zeidah a lawh ti zong ka hngalh. Cucaah khuazei ka hmanh ah zeitik caan paoh ah ka paw a khim ah siseh, ka rawl a ṭam ah siseh, tam tuk ka ngeih ah siseh, tlawm tuk ka ngeih ah siseh, lungsi hnangam tein um kha ka thiam cang. Ṭhawnnak a ka petu Khrih thawng in thil zeipaoh ka tuah khawh ko hna. Ṭhawnnak a ka petu Khrih thawng in thil zeipaoh ka tuah khawh ko hna, tiah a ti. A sullam cu khamhnak na hmuh tikah cun na lung a tling lai ti khi si. A chim duhmi cu mu khamh na si tikah cun khamhnak na hmuh tikah cun na dirhmun te hi na lung a tling la. Na lung a tling la. Tlawmte na ngeih zong ah na lung a tling lai i tampi na ngeih zong ah na lung a tling lai i herhbau in um zong kha zeidah a lawh ti na hngalh lai i a hlei a hluat i ngeih zong kha zeidah a lawh ti kha na hngalh lai. Na paw a khim ah siseh, na rawl a ṭam ah siseh, tam tuk na ngeih ah siseh, tlawm tuk na va ngeih ah siseh, lungsi tein lungsi hnangam tein um kha ka thiam cang tiah a ti. Dawtmi hna, khamh na si lo ahcun mu tam tuk na ngeih zong na lung a tleng hlei la lo. Tlawm tuk na ngeih zong na lung a tlin lo a va zual lai e. Tam tuk na ngeih zong ngeih chin lengmang kha na duh ko la. Zeitik hmanh ah a za cang na ti la lo. Cucaah cun khamhnak cu lungtlinnak hi a rak si. Cucaah cun dawtmi hna khamh na si cang maw? Khamh na si cang maw? Khamhnak na co cang maw? Na thlarau hi khamh a si cang maw? Dawtmi hna phundang hong ka ruat hlah u mu. Atu ka dirhmun te ah hin ka lungsi tuk. Ka hna ngam tuk. Mi nih khin an kan timi cu ah mah tlang ah hin Bawipa nih zeitik tiang dah an chiah hna lai tiah vel he hin nan i hngalh ṭung lo. Mi hi ka tlang nan um lo hin umnak inn zong nan neih ṭung lo ti khin a kan timi an um ve cu. Oh, hmailei Bawipa nih fate hna an pek ve te hna la le inn le lo te zong nan herh ve la le miti mobile hum ah hin um awk zong cu a ṭha peng te la lo le zeitin thla nan si te la ti khin a kan ti cu mu ka timi hna cu ah nihin lawng lawng hi keimah kut ah ummi si thaizing cu Bawipa kut ah ummi si ka hngal lo ka ti thaizing kong ka hngal lo nihin ca ka nung ka hei ti hna nain atu kan dirhmun ti ah khin ti kai lawm ka lung a si ko ka hna a ngam ko Mathai del ruk caang 30 le caang thum kha van kau ta hmanh usih. Mathai thawngṭha dal ruk caang 30 le caang thum. Cucaah zeidang vialte nakin Pathian pennak le zeidah tuah hna seh ti a kan duh timi kha biapi deuh in ruat u law thil dang vialte hna zong hi an pek ṭhiamṭhiam ko hna lai. Cucaah zeidang vialte nakin Pathian pennak le zeidah tuah hna seh ti a kan duh timi kha biapi deuh in ruat u law thil dang vialte hna zong hi an pek ṭhiamṭhiam ko hna lai. Dawtmi hna, zeidang vialte nakin a ti. Pathian pennak le a dinfelnak kha kawl hmasa u law thil dang vialte zong hi an pek ṭhiamṭhiam ko hna lai tiah a ti. Cucaah cun na nunnak ah hin khamh na si cang maw dawtmi hna? Na nunnak ah Jesuh Khrih na ngeih tikah cun mu amah lengah khin zeihmanh na duh ti la lo. Na nunnak ah Jesuh Khrih na ngeih cang hnu ahcun cu Jesuh Khrih lengah khin mu zeihmanh na duh lai lo. Na nunnak ah Jesuh Khrih na ngeih tikah cun na lung a tling tuk la. A taktak ahcun mah ca dawh bia kan halmi khi si cu na lung a tling maw? Atu na sining, atu na dirhmun te ah na lung a tling maw ti kan halnak kha si cu. A ruang cu Jesuh Khrih na ngeih tikah cun mu atu na dirhmun te hin na lung a tling la, nei lawm la. Mu nei lawm la, na lung a tling lai. A lung a tlingmi nih cun zei bantuk dirhmun an phak zongah khan a liannganmi Pathian kha an sunhsak zungzal, sunparnak an pek zungzal. Mu a lung a tlingmi nih cun ti zei bantuk dirhmun an phanh zongah khan lianngan bik Pathian kha an sunhsak zungzal. Zeicahtiah mi tampi cu khamhnak hmuh Pathian fa si awkah hin pei thla an cam cu dawtmi hna. Cu lio caan ah nang cu Pathian fa na si cang cu. Cucaah cun pei na lung a tlin tuk cu. Ka chim duhmi hi dawtmi hna ka van nan van i fian khawh nakhnga mu tahchunhnak ah khin Jesuh Khrih na ngeih cang hnu ahcun na lung a tling la ka ti cu mu. A ruang cu mi cheukhat nih khan Bawipa Jesuh Khrih an ngeih khawh nakhnga ding caah khamh an si nakhnga ding caah he tiah atu na dirhmun um duh a thlah cam min tor cu vawlei cungah hin mu Pathian fa si duh ah thlah cam min tampi cu aw cu lio caan nang cu Pathian fa na si caah khan ah mah ka dirhmun ah dir a duhmi tampi an um hi ka dirhmun ah hin thla a cam hi dirhmun dir duh a thla a cammi pei tampi an um cu cu lio caan ah hi dirhmun Bawipa nih a ka dirtermi hi ti khin na tonmi na dirhmun ah hin nei lawm tuk cang la na lung a tling tuk cang la ti kha ka van chim duhmi cu si. Uh, atu Norway kan va kal lio ah khan pastor Thantlang ah cun Baptist ah khin pastor a rak ṭuan bal le pastor Darzing an ti le ti a theih balmi zong nan um hnga dek maw le a fanu khi Iris kan ti i doctor a si Norway ah khin an ngakchiat tein an phan i ka khin doctor a ṭuan lama kha kan nih nupa kha Norway kan va kal i vai Pastor Darzing cu ka dawt i a pa i ṭuan kuai a far a ni a si caah khan an inn ah khan kan i ṭhum. Kan i ṭhum i mah ahcun zeitluk in dah khi a nunnak ah khin mu a dirhmun ah khin doctor a si ruangah si loin Pathian fa a si ruangah mu lungtlinnak a neihmi kong khi tette a kan khan. Mah hnu khan vai kan nih ruahnak ahcun doctor a si tikah khin a thil man te pawl hna khi ei hrukmi te hna khi a man a fak tuk la tiah khan kan ruah ma kan voikhat kha ka nu he kan si i bek te khi ei bei le ka nu nih cun ai nu a ti hawi ti na bek hi ei dawh tuk ee zeizah ko hme si a ti ka nu meng ka bek theih ma na duh a ti o ka ni meng a ti ka bek man ma theih na duh a ti a ti zeizah a ti ai zahnih sa ko hme cu a ti ma cu anmah Norway zahnih kanmah tangka thlen in cu 20 tling lo dollar fung 20 tling lo le mah mi sa ko cu ti le ai a ti ka nu nih khan ai man fak tuk dawh van lawh cu nei rem tuk le ti le a a man fak lo hu em a kai cok mi si ti an nih khi H&M ke an nih cu hu em an ti le ti H&M a kai cok mi si kanmah Norway zahnih sa ko hi a ti ka nu nih tangka thlen bantuk i dollar fang 20 tling lo le cu ahcun a lung hi a hei tling tuk mah cu mah lio ahcun mi pakhat nih khan a fale zohkhenhnak kha ai harh tuk cang caah khan khi Laitlang ah amah cu puaisa rak ṭuan balmi si caah khan sui khi mu ko sui timi si mu phak kan sui ti dak si ka thei lo khi pawl khi a rak i fim mi um ma kha kan i dar kha hong ka zuar piak u dar ka fale vai motor mong cawnnak ah tangka kan nei ti lo tiah ti le a sui bawm cu a van put a van pek lama khan an van zoh le mah khan vai ai nu nih cu a van i thawh ṭhan le ai vai mah hi vai kan i meng ti hoi ti le kei cu sui zong hi ka va uar tuk lo cu hei ti cu aw yam hi ai nu na uar lo hei ti cu ais kan i meng Bawipa nih hme cu vai vancung i kan umnak ding cu sui le lungvar in a sakmi inn ah kan um te la le hi hna hi cu atu kan i oihmi le kan i hrukmi vialte hi vai kan lamh dingmi khi a si te la cu mu kan umnak inn i sakmi sakmi i hman dingmi a va hmanmi khi si te lai tiah khan a ti le a dirhmun te ah khin a lung khi a tling tukmi khi khua tam tuk a ka ruahter siamah tluk khin a lung hi a tlin hnga a sining te ah khin mu ti khi ka ruat i oh ka van fian mi cu Pathian fa khamhnak taktak a tinco cang tikah khan a dirhmun ah khan a lung a tling tuk timi kha ka van hmuh khawh i Jesuh Khrih lengah khan zeihmanh mu ai buaipi ti lo timi kha ka van hmuh khawhmi cu si. Cucaah cun dawtmi hna, Jesuh Khrih na ngeih cun na lung a tling lai i a lung a tlingmi nih cun zei bantuk dirhmun an phanh zongah lianngan bik Pathian kha an suksak zungzal. Zeicahtiah mi tampi cu atu na dirhmun ah dir a duhmi tampi an um ve. Mu cu dirhmun duh ruang hmanh ah Bawipa sinah thla a cammi an um ti kha an hngalh. Mu Pathian sinah mu na dirhmun thlen ding in thla na cam lio ah le na tonmi thlen ding in Pathian sin i thla na cam lio ah hin mu zaangfahnak tein tuzing ah hin nawl kan duhmi hna cu Bawipa nih a luan ciami caan i an hruai cangmi cungah khan Bawipa sinah mu lawmhnak chim kha philh hna hlah u si ti kha zaangfah kan nawlmi hna cu si. Atu na dirhmun mu na dirhmun na tonmi thlen dingah thla na cam lio ah hin a luan ciami caan i Bawipa nih a rak in hruainak kongah khan Bawipa sinah lawmhnak chim kha philh hna hlah u si ti zong kha Jesuh min sawm kan duh hna. Aw atu kan dirhmun hi cu Bawipa hong kan thleng ko, hong kan zaangfah ko ti thlen thla na cam lio ah khin a luan ciami caan i Bawipa nih a ṭhawnnak kut cak i a rak in hruainak kha lawmhnak chim kha philh hna hlah u si ti zong kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. A ruang cu dawtmi hna atu na dirhmun dir a duh ko natein a phan lomi an tampi cu mu hi ka US ram ah phanh a duh ve ko natein a phan kho lomi an tampi ve cu. Mah ruang ah cu atu na dirhmun na sining i mu dir a duh ko natein ti a dir kho lomi an tam tuk ve cu. Mah ruang cu atu na dirhmun nak in a ṭha deuhmi dirhmun na duh i thla na cam tikah khin a luan ciami caan i Bawipa nih a rak in hruainak in lawmhnak chim philh hlah. A ruang cu a luan ciami caan i na dirhmun te hmanh kha minung tampi cu dir an rak duh cu. Mah caah khan Bawipa sin a kan hruai cangnak zong ah hin lawmhnak chim kha philh hna hlah u si ti kha van chim ka duh. Kha a si ahcun nan van ruah dingmi cu ya Bawipa Jesuh Khrih kan neih cang hnu ahcun mu khi ṭhencho kan herh ti lo tinak maw a si ne? Mu lungtlinnak kan ngeih cang hnu ahcun ṭhanchonak kan duh ti lo tinak a si maw timi ka biahalnak um khomi cu si. Ah Bawipa Jesuh Khrih ka neih cang hnu ahcun zeihmanh ka duh ti lo, zeihmanh ka herh ti lo, ṭhancho zong ka herh ti lo tinak a si maw dawtmi hna si hrimhrim hlah. Ka cathiang kan zoh ṭhan hmanh hna lai. Mathai thawngṭha 25 kha. Mathai thawngṭha dal 20 le dal nga cang 14 in ka van rel lai mu. Mathai thawngṭha dal 20 le dal nga cang 14 in vancung pennak cu khualtlawn aa thawhmi pa bantuk a si. A sal lakah a kawh hna i a thilri kha nan rak zohkhenh lai tiah a ti hna. Anmah le an thil ti khawh ning cio khan ngun tangka a pek hna. Pakhat cu thong nga, pakhat cu thong hnih a pek i pakhat cu thong khat a pek. Cun Khualtlawn ahcun aa thawh. Thong nga a hmumi sal nih khan cu tangka cu chaw a let zau i a dang thong nga a miak a hmuh. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in thong hnih a hmumi pa zong nih khan a dang thong hnih a miak a hmuh ve. Sihmanhsehlaw thongkhat a hmumi pa nih khan cu vawlei a cawh i riangmang i a bawipa tangka kha a va thu. Caan saupi hnuah khin an bawipa cu a rak tlung ṭhan i an tangka hmannak kong kha felfai tein a tuahpi hna. Thong nga a hmumi sal kha a rak lut i a dang thong nga a rung put. Aa thawh i Bawipa, tangka thong nga na rak ka pek. Atu cu zohhmanh a dang thong nga zong ka rak chuahpi tiah a ti. A bawipa nih cun sal ṭha, zumh awk tlak sal, na tuahmi cu a ṭha ngaingai. Tangka tlawmte na lehthalnak ah zumh awk tlak na si. Cucaah tangka tampi tawngthamtu cu tawk tangka tampi tawngthamtu ah kan chiah lai. Ra lut law ka lunglawmhnak hi i hrawm ve tiah a ti. Cun tangka thong hnih a pekmi kha a rak lut. Bawipa, tangka thong hnih na rak ka pek. Atu cu zohhmanh, a dang thong hnih zong ka rak chuahpi tiah a ti. A bawipa nih cun sal ṭha, sal zumh awk tlak, tangka tlawmte lehthalnak ah zumh awk tlak na si. Cucaah tangka tampi tawngthamtu ah kan chiah lai, rak lut law ka lunglawmhnak i hrawm ve tiah a ti. Cun tangka thongkhat a hmumi pa kha a rak lut i, Bawipa, nang cu mi khep kha na si kha ka hngalh. Na cin lonak hmun ah khan theitlai na lawh tawn i na tuh lonak hmun ah khan tirawl na ṭuan tawn. Cucaah kan ṭih i na tangka cu vawlei chungah ka va thuh zoh hmanh na ta kha a ning tein hihi a si ko tiah a ti. A bawipa nih cun mizang thu sal ṭhalo ka phun lonak hmun ah theitlai ka lawh tawn le ka tuh lonak hmun ah tirawl ka ṭuan tawn cu na hngalh a si lo mei? Cuti na hngalh ṭung ah cun ka tangka cu bank ah pei na rak chiah awk a si cu. Ka rak kir tikah hin ka tangka he a karh he ka hmu hnga lo maw? Cucaah tangka cu a sin khan la u law tangka thonghra a ngeimi pa kha pe u. Zeicahtiah a ngeimi cu chap chin an si lai i a hleivuang an ngeih tiangin an ngei lai. Sihmanhsehlaw zeihmanh a ngei lomi cu a ngeihmi hnih chunte hmanh kha chuh a si lai. Cun hi sal santlai lo pa hi a leng khuamui lakah va hlonh u, khi ka va ṭap sehlaw a hacang vaa rial len seh, tiah a ti. Kha khamhnak cu lungtlinnak a si tiah ka ti cu mu. Lungtlinnak nih hin ṭhanchonak a duh ti lo tinak si lo cu. Mu ah ka lungtling tuk cang kei cu mu zeihmanh ṭhancho ka herh ti lo tinak kha si lo mu zeihmanh karh a herh ti lo karhter a herh ti lo oh ka lungtling tuk cang zeihmanh karhter a hau ti lo zeihmanh kha ṭhancho ka duh ti lo tinak kha a si bak lo. Hi ka hin mu talent bianabia ah kan hmuhmi cu kan Bawipa Jesuh nih hin ṭhanchoter a kan duh mu. Kan dihlak te hin kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin ṭhanchoter a kan duh. Mah tu cu a pakhatnak ah khan thlarau lei tu ah khan ṭhangcho hmasa hna seh ti kha a kan duh ti kha ka chim duhmi cu si. A pakhatnak ah Bawipa nih cun thlarau lei an karh hna seh ti a kan duh, thlarau lei ah ṭhangcho hna seh ti a kan duh. Cu hnu ah cun taksa lei zongah khan ṭhangcho hna seh ti kha a kan duh. Dawtmi hna, Bawipa nih cun ti kan thlarau kha ai focus bikmi cu si mu. Kan thlarau, kan taksa, kan nunnak kip ah khan hlawhtlinnak hmu hna seh ti kha Bawipa nih a kan duhpiakmi cu a si ti kha tuzing ah nan sinah hngalhter kan duhmi hna cu a si. Mu Bawipa nih hin thlarau lei he taksa lei he a kan kip in mu a ka kip in kan nunnak kip ah hin hlawhtlinnak hmu hna seh ti kha Bawipa nih a kan duhpiakmi cu si i a pakhatnak tu ah khan thlarau lei tu ah khan hlawhtlinnak ngei hmasa hna seh ti kha a kan duh ti kha tuzing zongah nan sinah hngalhter kan duhmi hna cu si. Tahchunhnak ah Pathian nih cun na thlarau na sungh ṭung i chawva lei ah na hlawhtlin dingmi tu cu a duh bak lo mu. Taksa lei ah phaisa lei ah hlawhtlin ngai ṭung i na thlarau na sungh ding kha a duh lo. Pahnihnak ah mu na fale na sungh i phaisa lei ah na hlawhtlinmi zong kha a duh fawn lo mu. Rumnak le chawva lei ah va hlawhtling ngai i fale hna na sungh dih ding kha cu Bawipa nih an duhpiakmi kha si lo. Cu hnuah mu nei lawmhnak mu na hnangamnak na daihnak na sungh ṭung i tangka lei ah na hlawhtlin kha Bawipa nih an duhpiakmi si lo ti kha ka chim duhmi cu si. Bawipa nih cun thlarau lei he taksa lei he a lam kip in kan nunnak kip ah hlawhtlinnak hmu hna seh ti kha Bawipa nih a kan duhpiakmi cu si. Mah caah khin ti kan hngalh dingmi cu Baibal zong zoh u law kha Joseph zong kha Bawipa Jesuh Khrih zultu lakah a rak i telmi si cu mu. A taktak a ngaingai ti ahcun Bawipa Jesuh Khrih zultu lak zong ah khan a zul ve mi lakah mu ai telmi a rak si ko na amah cu mirum ngaingai a rak si khu mu. Le mirum ngaingai a si tikah cun Bawipa Jesuh Khrih mu thlan vialte hmanh kha amah nih a cawk i a ngeih dihmi si cu mu kha. Cu hnu ah zoh u law kan pa Abraham zong zumhnak kan pa sinatein taksa lei zong in mu a ngeihmi kha a tam tuk hringhran ko mu. Nain biakam thar ah cun Paul te hna kha Bawipa Jesuh Khrih zultu ṭha tuk an si natein taksa lei ah khan an rak harnak tete kha a rak um ve ṭhiamṭhiam ko. Nain Paul nih ti cang kha mu herhbau in um zong kha zeidah a lawh ti ka hngalh i a lei a luat in ngeih zong kha zeidah a lawh ti kha ka hngal tiah a ti. Ṭhawnnak a ka petu Khrih thawng thil zeipaoh ka tuah khawh ko hna ti kha a ti ṭhiamṭhiam mi kha si. A pakhatnak ah dawtmi hna Bawipa nih cun thlarau lei tu kha hlawhtlinnak ngei hmasa hna seh ti kha a kan duh. Cucaah cun kan nunnak ah hin zeidang nakin kan thlarau lei kha a hlawhtlin dingmi tu kha a biapi hmasami si. Cu hnu ah cun taksa lei cu hlawhtlinnak na hmuh ṭhiamṭhiam ko la. Na thlarau hlawhtlin hmasa tu kha i zuam ko hna usih ti kha Jesuh Khrih min sawm kan duhmi hna cu si. Cucaah cun kan nunnak area kip ah hin mu kip ah hin hlawhtlinnak hmu hna seh ti kha a kan duh. Lungthin lei zong ah hlawhtlinnak hmu hna seh ti a kan duh. Thlarau lei zong hlawhtlinnak hmu hna seh ti a kan duh. Taksa lei zong hlawhtlinnak hmu hna seh ti a kan duh. Cucu ai ṭhen kho lomi an si cu. Thinlung thlarau taksa cu ai ṭhen kho lomi an si i cucu a lam kip in lungthin lei zong a siseh, thlarau lei zong a siseh, taksa lei zong a siseh, Bawipa nih hlawhtlinnak hmuh kha a kan duh. Cucaah cun dawtmi hna, nihin ah hin bahal kan duhmi cu na lung a tling maw? Atu na dirhmun ah hin na lung a tling maw? Minung khi an lung a tlin tikah cun midang he an i thahchunh ti lo. Nain a lung a tling lomi cu an dirhmun ah a lung a tling lomi cu mi he an i tahchunh peng. Mu. Cu hnu ah atu na dirhmun ah hin na lung a tlin lo ahcun hnahchuahnak zong na ngei lai. Lungtlinnak an ngeih lo ahcun mi he an i tahchun. Cu hnu ah hnahchuahnak an nei. Cucaah cun ṭih a nung ngai cu. An lung a tlin lo tikah cun atu an dirhmun ka an lung a tlin lo tikah cun ti Bawipa nih a pek rih lomi hna zong kha zeiti a rat zong ah khan a poi an ti bak lo. Dawtmi hna chawva paohpaoh hi Bawipa sinin a ra lo cu. Satan sin zong a rami um ve cu. Cucu pei ka ti cu zeitindah si te hna an zuar i an hmuhmi tangka khi Bawipa sinin a ra tiah na ti kho lai maw? Kawlram zongah bing te hna a rak zuar i mirum kan rak timi te hna khi Bawipa sinin a ra kan ti kho lai maw? Maw? Satan zong nih cun a pek khawh tuk ve ko hna cu. Ziah Bawipa Jesuh hmanh cu pei na khup i bil law zoh khi zoh khi mah vialte hi kan pek dih la ti ko cu. Vawlei rumnak vialte le minthannak vialte cu kan pek dih lai na khup nei bil ahcun ti ko cu. Ka Ka chim duhmi cu na lung a tlin lo ahcun mu chawva hmanh hi thianghlim tein a rami a si si lo na tuak ti la lo. Na hmuh paoh kha cu na duh la le na hmuh paoh ngeih paoh kha na duh la le ningcang loin a rak rami zong khi i lak sual a fawi te ti kha ka chim duhmi cu si. Nain dawtmi hna, Na lung a tlin tikah cun mu midang he nei tai chunh la lo. Cun na lung a tlin tikah cun midang nawl na cawng la lo. Midang an nawl na cawng lai lo. Mi na hnah chuah lai lo. Na lung a tlin tikah cun na dirhmun te na nun dih a riam kho la. Ahohmanh na hngar hna la lo. Voikhat cu ka chim lengmang cu Korea an si le ti pastor nu hi a thei ngaimi an si le an hei zo le atu a umnak te zong khi kum 30 le kum nga hi tlang ah um cang cu mu kum 30 le kum nga bak mi khi mobile home te a um pengmi khi a hngaltu an va si lai cu. Mah tikah khan mah minu kha a rak ra le pastor nu khi bia rak ruah cu le atu kan thlacamnak tlang hin minute panga in pahrak kar mok mi an lek a um cu mu le mah ahcun a timi cu inn ka cawk la a ti. Inn ka cawk lai i maka ahcun na um la ti ṭei inn kha ka cawk lai i maka cu atu kan pu he hin nan um lai i view a ṭha tuk a ti lek zohnak tu pawl khi si cu mu maka cu nan um lai i mah prayer house hi cu khi mi pakhat khat khi nan zohter hna la a ti mu. Mi pakhat khat kha nan zohter hna la cun a si lo si le vai nanmah tu kha a langhlat in khi nan rak ra la tiah khan a ti le mah ah khan pastor nu nih khan thla ka cam ta la tiah a ti le mi cheukhat cu siselaw mu kan i lawm tuk lai cu mu kha ka i ṭei in va um view a ṭhat tuk special bak mu va um dingmi cu a duh lomi kan um men lai lo cu. Nan thla a cam tikah cun mah minu kha a rak ra ṭhan i zeitindah si lai kan cawkpiak bak la ti cu amah hi mu le mah cun pastor nu nih a lehmi cu atu Bawipa nih a ka chiahnak hmun ah hin ka lung a tling tuk cang ee hi ka hmun ah hin Bawipa nih a van ka don te lai cucaah cun kai lawm tuk um ko ṭhan seh ti mah ruang hi ka hi a um pengnak si cu. Zeidah ka chim duh ti si ahcun mu na lung a tlin tik ahcun ti na sinak ah khan tampi na ngeih zong ah siseh tlawmte na ngeih zong ah siseh herhbau in na um zong ah siseh a hleiluat in na ngeih zong ah siseh nundan na thiam la ti kha ka chim duhmi cu si. Cucaah cun Paul nih ṭhawnnak ka petu Khrih thawngin thil zeipaoh ka tuah khawh ko hna tiah a ti. Dawtmi hna na lung a tlin ahcun atu na dirhmun te na di a riam la zei bantuk thil nei hruk zongah na di a riam la mu zei bantuk inn le lo na um zong na di riam la zei bantuk motor nei mok zong na di a riam la mi na hngar hna la lo mi na hngar hna la lo atun dop mi na hngar mi ka nei lo aho han ka hngar hna lo thlacamnak tlang mi tam tuk hi ka hmuh hna mirum zong ka hmuh hna mi harsa zong ka hmuh hna cun khual ka va tlawnnak zong ah ti inn ki apartment zongah ka va kal kha ka va campiak hna mu ke million man inn zongah ka va lut ai dang cio cu ti nain ka nunnak ah khin hngarmi zeihmanh ka nei lo ka sining te ah hin ke ka diriam ti kha ka chim duhmi cu si. A ruang cu hi ka dirhmun te hmanh ah dir duhmi an tam tuk la ti khi ka ruat. Atu ka dirhmun te hmanh ai mu dir duh ruang thla cammi tampi an um lai si salo maw cu i Bawipa vel tong hi dirhmun te ka dir khawhmi ruang ah khin ka lung a tling mu kai lawm ahohmanh ka hngar hna lo. Cucaah cun na lung a tlin tikah cun na dunh di a riam lai ti kha chim ka duhmi cu si. Dawtmi hna caan tampi ah cun kan lung a tlin lo ruangah ti ko sih mu kan lung a tlin lo caah khin a hmaan lomi dirhmun ah hin kan phan lengmang cu. Kan lung a tlin lo caah khin ti kha lungtlinnak kan ngeih lo caah mi cheukhat cu ṭihnunnak hmunhma ah kan um tawn. Mi tampi cu an nunnak he biakhiahnak an tuahmi ruangah muihnak chungah an um. Kha atu lio caan ah hin khamh na si cang maw dawtmi hna? Na thlarau cu ṭih a nunnak dirhmun ah a um in atu hi chuah khawhnak lam na kawl maw? Mu khamh a si rih lomi nan um maw? Khamh na si rih lo cun na thlarau hi ṭih a nunnak dirhmun ah a um rih tinak si cu mu. Kha cu chuahnak lam a kawlmi nan um maw dawtmi hna? Lam a um hi aw. Dawtmi hna tu zing ah khamh ka si rih lo a timi hna zong mu ka thlarau hi ṭih nunnak dirhmun ah a um chuahnak lam ka kawl ko timi nan um sual ahcun cathiang van kau ta hmanh u. Johan thawngṭha dal 14 caang ruknak. Johan thawngṭha dal 14 caang ruknak. Jesuh nih keimah cu lam le biatak le nunnak ka si. Keimah sinin dah ti lo cu ahohmanh Pa sin an phan kho lo. Jesuh nih keimah cu lam le biatak le nunnak ka si ti keimah sinin ti dah lo cun ahohmanh Pa sin an phan kho lo tiah ti. Cucaah cun dawtmi hna tuzing ah Jesuh min sawm kan duh hna. Jesuh sinah ra law Jesuh Khrih min na caah lam a um lo mi kha lam Bawipa nih an sialpiak lai ti kha hika ah hin Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Dawtmi hna luatnak lam na kawl maw? Luatnak lam na kawl maw? Na thlarau hi ṭih nunnak dirhmun ah um maw? Khamh a si rih lo sual maw? Khamh na duh maw? Luatnak hmuh na duh ahcun Bawipa Jesuh nih keimah hi lam le biatak le nunnak ka si tiah ti. Keimah sinin dah ti dah lo cu ahohmanh pa sin an phan kho lai lo ti caah dawtmi hna Bawipa Jesuh Khrih sinah rak ra ti kha tuzing ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Lam a um lomi zong a Bawipa nih cun amah kha lam a si caah khan amah nih lam kha an serpiak lai ti kha thazaang pek kan duh hna. Dawtmi hna ka sual tuk ka dirhmun a chia tuk cang Bawipa Jesuh sin ah cun ka ra ngam ti la lo ti bak hlah u. Bawipa cu a ning a zak lo mu, a ning a zak lo mu. A cheu cu ti mi cheukhat cu nu le pa zong khi ti an fale an sual tuk ahcun nu le pa khi an ning a zak cu mu. Nam Bawipa cu a si lo mu. Sualnak na tuahmi nih khan Jesuh a ning a zahter lo mu. Mah caah cun zeitluk na sual zong Bawipa fuh ko. Na sualnak nih Bawipa a ning a zahter bak lo. Bawipa Jesuh a ning zak lo. Mi cheukhat cu dawtmi hna mah caah pei Bible nih ti cu nanmah a ṭhalomi nu le pa nih ti a ṭhami ti bak lo cu mu. Nanmah min nan fale khi thil ṭha pek nan hngalh ahcun vancung khua oi ummi nan pa chinchin nih cun amah kha thil ṭha halmi cu a pek chinchin hna lai ta ti a ti. Dawtmi hna a taktak le ngaingai te cun fale an sual tu ahcun mu nu le pa an ningzak cu si lo maw? Thil te na an va fir ahcun mu nu le pa khi an ningzak bak cu. An fale hna thil an va fir ningcang lo hna an vuh ma cu nu le pa an ningzak cu mu. Ka ning hin na ka zahter tuk e an ti tawn hna khi aw. Ka ning hin na ka zahter tuk e tiah an ti tawn hna. Nain dawtmi hna na sualnak nih hin Jesuh a ning a zahter lo. Cucaah cun rak ra ko. Bawipa Jesuh sin rak ra ko. Bawipa Jesuh cu na sualnak nih a ning a zahter lo ti kha tuzing zongah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Dawtmi hna atu ah teh muihnak chungah ka um tiah nei ruat mu nangmah le nangmah hi mu ceunak na kawl maw? Jesuh Khrih cu muihnak vialte a hlo khotu ceunak a si. Johan dal khat van kau ta rih usih. Johan thawngṭha dal khat caang li in caang nga ka rel lai. Johan thawngṭha dal khat caang li in caang nga. Bia cu nunnak hram a si i cu nunnak nih cun minung kha ceunak a pek hna. Ceunak cu mui lakah khan a ceu i muihnak nih khan zeitik hmanh ah a hmit bal lo. Ceunak cu a ti mui lakah a ceu i ti mui lakah khan a ceu i muihnak nih khan zeitik hmanh ah a hmit bal lo tiah a ti. Ka dawtmi hna, Jesuh sinah ra law Jesuh min in na muihnak vialte kha ceunak ah ai thleng dih lai. Hallelujah. Muihnak chung ka um tiah nei ruat sual mu dawtmi hna. Jesuh nih keimah cu ceunak ka si ti. Jesuh ceunak cu muihnak nih a khuh kho lo. Mu muihnak nih a hmit kho lo. Mu ceunak cu mui lakah khan a ceu i ti muihnak nih khan zeitik hmanh ah a hmit kho lo ti a ti cu. Cucaah cun dawtmi hna, Jesuh sinah ra law na muihnak vialte ceunak ah an thlenpiak dih ko lai. Tuzing ah hin teh kei cu ka tlaunak caan a sau tuk cang i kir ka thiam ti lo ti a ruatmi nan um maw? Ka thlarau hi a tlau tuk cang i ka tlau tuk cang kei cu Bawipa sinah ka tlau tuk cang i remh khawh zong ka si ti la tiah nei ruatmi nan um maw? Mu nangmah le nangmah kha mu lam ka pial tuk cang i lam hmaan ah ka kir kho ti lo tiah ai ruatmi nan um sual maw? Dawtmi hna, Bible ca kan kau ṭhan hna lai a donghnak te si cang. Salm 23. Salm 23 caang khat in caang thum ka rel lai. Bawipa cu tuukhal bantukin a ka vengtu a si. Ka herhmi vialte kha a ka pek dih. Ramhring lakah a ka bawhter. Dinhmun ti pawngah a ka hruai. Thazaang thar kha a ka pek i a rak ka kamh bantukin a hmaanmi lam ah a ka hruai tiah a ti. Dawtmi hna, nangmah le nangmah hi lam hmaan lo ka kal tuk cang tiah nei ruat maw? Jesuh sinah ra. Bawipa Jesuh nih cun a hmaanmi lam ah an hruai ṭhan lai. Thazaang thar kha a ka pek i a rak ka kamh bantukin a hmaanmi lam ah a ka hruai. A hmaan lomi hmun ah ka kal tuk cang tiah nei ruat maw? Dawtmi hna Jesuh sinah rak ra law amah nih a hmaanmi lam ah an hruai ṭhan lai. Na nunnak an sersiam ṭhan lai. Na thlarau a rawkmi kha an sersiam ṭhan lai. Sersiam na duh ahcun Jesuh Khrih sinah ra ko. Umsertu na si, kei cu tlak ka si ti law. Bawipa, nangmah nih na duh ning tein rak ka ser. Nang cu sertu na si. Kei cu tlak menmen ka si caah hin na duh ning tein rak ka ser ko tiah ti ko hna sih. A taktak ah cu mu ka rawk tuk cang ti hlah. Dawtmi hna a rawk tuk cangmi cu dawh Bawipa nih a van hrawh lalaw la le a thar in an ser la cu. Le dawh mi thar ah cun nei chuah la cu. Hallelujah. Mah ca cu ah kei cu ka rawk tuk cang ka dirhmun hi a chia kha tuk cang le ai remh kho ti lo ti hlah. Kha bantuk kha cu a remh la lo a thar cun an ser hna la. Remh khawh ti lomi kha cu Bawipa nih khan a van hrawh dih lalaw la le a thar bak khan a kan ser la lo mu. Na rak sining nak hin a let let in Bawipa nih mithar ah an ser lai. Cucaah cun Jesuh sinah ra ko timi kha na sualnak nih Jesuh a ningzahter lo hi aw. Cucaah cun mu na ningzak hlah seh. Jesuh sin rat kha na ningzak hlah seh aw. Na sualnak le na firnak nih Bawipa Jesuh a ningzahter lo. Mei hi rawl ka rak ulh lio ah khin Bawipa nih hin na sualnak nih ka ning a ka zahter lo ti bia rak ka ruah lio han ti khei kai lawmh tuk nak hin ka rak ni kai lawmh tuk nak ka rak ni oh oh mi cheukhat cu ti nu le pa nih a kan dawt tuk kan ti ko bu ah hin kan sualnak ruang han an ning a zak mi hmai man kan chuak ngam lo a timi an um cu mu kan nih cu kan fale tin mi hmai chuah zong kan ngam lo a timi khi bia an ka ruah tawn cu mu an fale an sual ruang ah khin nan Bawipa Jesuh cu kan sualnak nih a ning a zahter lo. Cucaah cun Jesuh sinah ra ko. Na kawlmi vialte hi Jesuh sinah a um dih. Cucaah cun dawtmi hna Jesuh sinah ra ko. Zeidang vialte nakin a pennak le dinfelnak kha kawl hmasa u law zeizong vialte an chap hna lai ti Bawipa nih a lamkip in ṭhangcho hna seh ti a kan duh. Zei lamkip pang thluachuah pek a kan duh dawtmi hna mah belte cu a pakhatnak thlarau lei tu ah khan hlawhtling hmasa hna seh ti kan duh. Cu hnu cun thlarau lei lawng hlah taksa lei zong thinlung lei zong a lamkip in ṭhangcho hna seh ti kha a fale kha Bawipa nih kan duh piak. Kan dihlak te caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Bawipa thlacamnak kan nei lai. Vancung khua i ummi kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh, vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sorforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lengennak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen.